nantinya tanggal 1 Juni. Tapi sekarang aku tadi udah pakai kartu apa? Bisa. Di negara pakai kartu itu Ini juga. Terus itu mau udah mau keluar Bekasi Berapa kamu Bekasi sekarang? Pasti nanti kan progresif nanti 3 stasiun 3.000, stasiun berikutnya 1.000, 5 stasiun 3.000, stasiun berikutnya 1.000. Jadi setiap 3 stasiun 5.000. Lah namanya gimana? Kalau tuh mungkin kalau sekarang udah diisi mungkin untuk sekali jalan gitu ya. Maksudnya Ya berarti kalau kita mau turun Keramat ya turun Keramat. Turun Keramat nggak bisa turun Senen gitu. Kalau turun Senen mungkin nggak bisa keluar kan. Kalau di Singapura kan bapak udah pakai gitu. Jadi kalau di Singapura kan udah diisi kayak voucher gitu. Iya. Nggak sekali jalan. Kalau ini kan katanya sekali